Croeso nôl I chi. Reit, draw fan hyn nawr te y pwdin sy'n cael y sylw. As dim eisiau gofyn beth sy'n y pwdin agos drachwch. Maen nhw bob man. Fôr o fefus. Hein yn gyffen. Reit, beth ti'n neud, Lisa? Fi'n mynd I neud sleisen mefus. Reit. A fe nes I brynu llwyth o mefus. Mae'r mefus ar ei gorau ar hyn o bryd. Rhai Prydeinig yn enwedig, rhai Cymraeg. Maen nhw yn yr ardd hyd yn oed. Maen nhw'n tyfu'n bob man. Hyd yn oed y rhai gwyllt, yr shifis bach, maen nhw bob man. So, Cymru'ch mantes, ond fe brynes I rhai Prynhawn ddo, a nhw drosto erbyn bore yma. So fi wedi goffi mas I brynu rhagor. Achos maen nhw mor eiddfed, cymryd o siwgr yn nhw, maen nhw'n mynd drosto yn gloi iawn iawn. Felly bydwch nhw, pan chi wedi cael... Ar y diwrnod. Ie, ar y diwrnod. So fi'n mynd I wneud base bach, so fi'n mynd I wneud Crumble, a fi'n mynd I wneud y Crumble fel base, fel yr gwylod, yr slice, a fi'n mynd I ddod I Crumble ar y top, a'r un recite yw e. So fi wedi dechrau rhwbo'r menyn mewn i'r blawd, a fi wedi defnyddio cilled palet fan hyn, palet knife, jyst I ddechrau'r broses, achos os gyda chi twlpyn mowr o fenyn, mae fe'n eitha horribly ddod i'ch dilo syth mewn, ond rhain fi wedi defnyddio rhain o'r blaen, a 2 gwahanol fath fyna, mae gwifren ar un, a mae fel, mae hwnna ti'n bach fwy trwchus, a mae rhain yn gret yn wedi, os gwynegon arnoch chi'n rhywbeth fel yna, chi jyst yn torri mewn, a mae chi'n cadw fynd, a mae fe yn cyfuno'r ddoi yn rhwydd iawn iawn, heb y busnes o rhwbo mewn. A ti'n meddwl falle, gyda'r tywydd mor dwym na, mae'n dilo ni gyd yn dwym, a maen nhw wastad yn gweud bod eisiau dilo o'r yma ti er mwyn unrhyw fath o grws. Ie, yn bendant. A'r rheswm yw, mae dilo twym yn mynd I feddalu'r menyn a'i doddi fe, felly mae'n mynd I fynd yn soft, yn sydyn iawn. Felly, trwy'n neud hyn, gallwch chi ddefnyddio prosesydd bwyd, wrth gwrs, mae hwnna'n gret fyd, ond chi ddim yn cyffwrdd ar blawd, dyw gres eich dilo, chi ddim yn ymharu ar unrhyw beth, a dyna ni, mae'r cyfan wedi wneud, fi'n chwilio bach o flawd yn y gwylod, ond dos dim. A wedyn, fi'n mynd I ychwanegu bach o siwgr I felysu, a almonau. So mae hwn yn neud e, ti'n mynd bach yn wahanol i'r shortbread arferol, a fi jyst yn cyfuno'r holl na gyda'i gilydd, fel hyn. Mae fe'n eitha... So mae tipyn o fenyn. So o'n I dechrau meddwl nawr, os wi fod mewn hyn, neu os llath I fod mewn hyn, ond nag os mae cymaint o fenyn, mae fe'n dod at ei gilydd yn rhwydd iawn. Os chi'n gwasgu fe, chi'n gallu gweld mae'n mynd yn dod... O'n i'n dechrau becso fe bod i'n gofio rhywbeth. Reit, so hwnna mas o'r ffordd. Wedyn, I wneud y slice, fi, bod hwn a lot o fenyn, bydde fe ddim yn stico yn rhwydd iawn, ond mae wastad yn well defnyddio, falle ti'n bach o fatur yn y gwylod. Just rhag gofan. Just rhag gofan, yn haws I gael e mas. Wedyn, hanner y cymysgedd yn mewn i'r gwylod, a chi jyst yn wasgu fel awr fel hyn. Wna ddigon roedd, dim eisiau rowlo fe, na dim byd. Dim eisiau rowlo, dim eisiau dim, na, jyst I wasgu fel awr, a mae'r menyn yn dod â fe at ei gilydd. Gallwch chi drial I gael e'n wastad a cael ymyl bach tidi. A trwy goginio fe, fi wedi creu rheina fyna. Hwnnw fan hyn? Just trwy coginio hwn, fel mae e. Just fel ma fe? A'i dorri fel lan. Reit. Os chi moyn neud y slice arall tu ôl, beth dwi'n neud wedyn yw dod I mefus. Chi'n gallu gweld fyna. Mefus dros yr base yma. Un bach to falle. Fel yna. A hefyd, oherwydd bod rhain yn gallu, mae'r dŵr yn anweddu allan ohonyn nhw, maen nhw'n sychu eitha cloi. Sychar bach chi'n ddilo. Fi wedi wneud creu, un o'r dosbarthiadau fi wrth diwethaf, creu jam mefus. So mae'r tymor I wneud hwnna fyd. A mae potyn gyda fi fan hyn. Felly fi jyst yn mynd I ychwanegu tamed o'r jam. So yr un blas. Mae'n rhoi tymed bach o lleithder dros y top fel yna, nid yn bach fwy sticky, yr un blas, a wedyn I gwbla'r peth, just tamed o'r un cymysgedd dros y top fel crumble. O, reit. Fel yna, dim gwasgu fe tro yma, a wedyn os ych chi moyn, sy'n rhaid, rydych chi ddod I cwbl o almonau dros y top, a'i goginio fe am ryw 35 munud, tua 180, tan bod e'n dod mas yn eiraidd fel hyn. Mae'r top yn brown o tymed bach, a wedyn chi'n gallu sleisio fe lan a'i ddod I fe. Mae'n gwir cadw fe yn yr oergell, achos bod cymaint o ffrwythau ynddo fe. Pa mor i'r gadwydd hwnna dy ti wedyn de? Byddwn ni'n gweud 3-4 diwrnod yn yr oergell i'r rhain. Ond wedyn, os chi'n coginio nhw just yn blaen, beth dwi wedi gwneud wedyn yw just dod I bach o'r mefus a bach o siwgr. Llwch chi ddod i'r rhain. O, maen nhw mor bert, So mae'r rhain nawr yn cynnwys ffrwythau, chymod, fresh yn y ddoi. Ond mae un tymed bach yn fwy... Siwr y lliw mor bert. So, achos bod siwgr yn hyn nawr, yn hwn, mae wedi dod mas ar lleithder, ar sydd mas o'r mafon yn ffordd bach hyfryd. A wedyn, dim hwnna, trwy hyn, fi wedi cwcan wedyn y gweddillion o ddyfu ar ôl, mewn tin wrth I hunan,
A mae hwnna wedyn yn gallu mynd dros y top. Just fel crumble bach. Wel, dwi'n gwybod pa un fyddai'n bita. Un I ti moyn Alun? Dwi'n mynd am yr un. Mae Lisa gweithio ar Fe nawr, driair un arall de. Reit, so ddod ni un o'r rhain ten I ti... Rwy'n yr un a fyna I Alun. Ti'n dewis o'r ddoi fyna. Fel rhywbeth bach hyfryd I fynd gyda fe, just iogwrt naturiol yn hydrach na hufen, to mae hwnna'n rhoi dewis o rhywbeth bach I fynd gyda fe sydd ddim yn rhy... Perffaith. Lisa, hyfryd iawn, diolch yn iawn ti. A dyna ni, prawn ddod I chi, mae wedi dod I ben, fyddwn ni'n ofori am ddau, mae fyddwn ni'n clywed am ddothradau Cor a Biec, be Dr Llynas yn agor dros y surgery ac Ale Jones yn mae sôn am seiclo. Ond yn dilyn newyddion ar tywydd ar S4C, Dylan ar daith tan fori am 2 o'r gloch. Tan daith. Bon appetit. Ta-ra.